Volong komaji mate bokalia long kedo bokalia PHE IB along All India Lawyers Association of Justice mate AILAJ Karbiang long committee atum pen kachepatir pipon along Karbi Students and Youth Council Lo Charlie Asong pen cherab don se Arnisi apharman legal aputhak cheroktok amei kedeng pon Karbiang long arlo penang an ariso lapen nimso tum anchot kalisi penang an karbiatum legal hin emena aja kong mate rights kachini ne ajok penang an kisung ke phonang lapen kisung ka chechak nang ke photum dopik la siriso e jang atum methanga jakong mate rights kachini ji aphan lapen ke charlie kenang sot pura KSYC CEC lapen AILAJ atum chethan chimum ponsi legal awareness program ke pado ponji aphan ani ke pathik pona tengsi ke damtang jakong poni phai inkora player ni lo ke charlie penang an ariso e jang atum aphan cheroktok amei pado ponlo cheroktok amei ingsam jin pen ke pachun ponji aphan pura advocate dhonison lekhe pen mai che pahem phu ponlo lapen mai ke phalam the KSYC a kongchun bang jiban be pensi kache tong dona tuma phan than pachini pon labang so legal aputhak cheroktok amei ke pado pon along senior advocate sarthe ronghi diphu court along advocate rupam timong advocate waisong terang advocate sarkiri langni lapen advocate dhonison lekhe atum pensi fundamental rights customary law witch hunting pen danglok Indian constitution pen kachera block aputhak advocate atum pen than pachini pon lason si methanga ja kong lapen aron kachichini ji aphansi pennang an alam than pachini ponlo lapu anat village court alongta non ke pennang an alam ki aputhak chepa jut unji rong rup chari chalon aputhak mate ronga sara tum pen kaching ki che than pen anta pennang an alam ki kangsai ponji aja kong mate kachingwai pajut un uhai hui aputhak advocate dhonison lekhe pen than pon Police atum along lamhoi mati FIR ki pia puthak aron atang lapen koda long tami lamhoi ki pi pen danglok penangana kesalam the than bachini pon Police atum jong si komadnia bang phwa bang phia tumaphan nep check polote kopia joini si nangke nep pwa bang than bachini thek nangji so arlo phan mate so pin so tumaphan jong si kenep pusitami isiapor adap anerlo ani gang samapor nangji bu pen danglok penangan court case police case pen kachera block lapen soarlo sopin sotoma phan aja kong mate rights aputhak senior advocate sarthi ronghi pen than pachini maya long KSYC CEC amai phu sonjoy timung KSYC a kongchun bang jiban be KSYC don mai phu biren hanse LRNA a kongchun bang mohoning tikathar KSA bokolia aro amai phu kiran tokbi Lukasen College Karbi Students Body amai phu Robi Singnar Chelsea rong pipi students body AGS atum pen danglok penangan lo charlie ariso ejang atum chetong don si RD pidun News report Karbing Long Live